Cov niam cov txiv, cov me tub me nyuam tsoom Hmoob peb los, hnub no ces tub nyuaj nyuaj siab ces tub nqhis qaub ces tub kom kuv tuaj tuav qaub rau tub peb noj saib seb zoo cas. Tub yom, no cov qaub mas toob na, cov qaub mas toob. Peb Hmoob peb tsis paub hu tias txiv tsi, peb hu raws Nplog tias txiv mas toob. Txiv mas toob no, mas toob no. Ces peb cia hu txiv mas toob no xwb. Chais tas ces mam muab peb kuj tsis paub tias yog uas txiv tsi peb Hmoob hu yom. Cov no mas yog txiv qaub xwb na. Txiv qaub, txiv qaub no kuj muaj cov uas xaim phab loj loj qab qab zib thiab los, qab qab zib, ho cov no yog cov uas, yog cov xaim phab no lawv coj los muag cog hauv zos muag thiab ntag, tiam sis mas cov no yog cov qaub qaub na, cov loj loj mas thiaj li qab zib na. Npwb yuav tuav cov no, ho nrab. Yog leej twg pom tias tsis no tsis los qaub ncaug no ntshe yuav tau mus ua neeb kho na. Kuj tsis yog leej twg loj mus ko thiab. Tau chaw daim tawv ntej na. Lub caij no ces cov txiv mas toob mas siav siav na. Ces ho yog lub caij sov sov nqhis qaub thiab no na. Thaj sov thaj nqhis qaub. Seb yuav qab npaum cas. Yog leej twg pom daim khiv no yog tsis nqos qaub ncaug lawm no ces ntshe tau ntshe neeb kho na. Yog kawg. Ua li yam Ntxawm Xais ua peb noj tsis tim tsis loj. Rau qhov tias cov qaub no ces yog noj lawm ces nqos qaub ncaug li xwb na. Yog kawg. Yog tias leej twg tsis nqos qaub ncaug no ces kawg ua li yam tub hais tias ua neeb thiab ua plig. Seb seb yuav qab mus cas. Tub yog koj muab tshuaj khib khwb ko, khwb kawm dej siab. Nyob nws koj tuav. Ntsis los tsis ntsis los nyob nws koj tuav. Txhob li Ntxawm Xais tuav peb noj tim tsev loj. Txiv Xais tuav rau qij rau rog. Qab kom tau tsoom phooj ywg. Tub pom koj chais ko kuv twb nqos qaub ncaug thiab a. Qab kom tau tsoom phooj ywg. Tau tub tuav, tau tub chais tas tso. Tau tub chais tas tso na, tub tab tom chais yuav tas tshuav ib lub kiag. Tub yom. Saib saib qhab toom tau peb yuav ua cas na. Yog kawg, saib saib qhab toom peb yuav ua cas pab. Koj puas rau qij os? Ib pliag. Rau. Tub chais tas. Cov no ces lawv tsuav ib yam uas taub ntoo thiab na. Hauv nws muaj yog, nws muaj noob os, muaj noob os. Muaj plaub tsib lub noob yom. Ntawm tej lub loj lub me nws muaj noob raws, nws muaj raws daim tawv yom. Cov txiv no mas nws cov tawv, nws cov tawv qhwv noob no noj lawm, koj tev kiag daim tawv uas laus sab nraud ces cov no noj lawm tag nrho na, cov txiv no. Ces koj xua rau. Chais, chais li yam chais taub ntoo yom. Tub nqhis qaub taub ntoo na. Noj cov no tas tsis txaus mam tuav mas. Tub koj phua li ko kuv twb nqos qaub ncaug thiab a. Saj hais pom qaub. Saj hais pom qaub. Saj seb pom qaub. Qaub qaub. Qaub qaub. Qaub zos. Qaub zos yog. Qaub tiag tiag. Rau koj zoo nraug kiag yom. Kuv xav tias qab zib no. Qaub qaub. Kuv pom koj noj kuv nqos qaub ncaug kiag thiab ne. Qab kawg thiab. Theej qaub theej qab. Tab tom laj laj siab. Tab tom daws txoj kev nqhis. Leej twg yog tias tsis muaj, leej twg yog tias muaj qaub es nyob hauv twj ywm ntev, coj los ua noj los qab kawg nkaus thiab. Ua ntej tshaj plaws yog koj muab ntxuav kom huv ces koj muab chais yom. Ntxuav kom huv ces muab chais ces chais tau ces muab tsuav yom, wb tsuav no. Tsuav tau ces mam muab chais yom. Ces tos tub tsuav thiab tub chais tau tso no. Tiam sis yus peb ua qhab tod ces pais thiaj li qab na. Rau plaub tsib lub xwb. Cas yog lub hauv koj tsis tau de kos thiab. Tsis de kos thiab qab. Noj kos thiab qab yom. Nab tas na. Nab tas. Tas rau kom ntau tsawv. Tub thaj. Ub, ntau mus koj yog tag nrho rau li. Tau qhov nws qaub qaub ne. Peb nuav. No koj hliv ntau tshaj nab tas thiab. Ib yam. Tsis npaum. Tsis npaum. Me me yom. Me me tab sis twb yuav luag tas tau ntawd. Muab dag thiab muab luag. Kav pib. Qis. Wb tuav tau wb mam coj mus noj sab pem pem yom. Pem mas pem pem yom. Qab kom tau. Tag kis na yog ua ib co xeem Kuam ne mas mab noj rau wb noj. Rau nqaij, thiab ntshav thiab hauv siab thiab cov niag hnyuv thiab plab qaib thiab kooj tis yeeb ncej puab xwb thiab taub hau caj dab. Rau txuj lom thiab rau hwj txob rau. Rau peb yam, twb tsis muaj kev rau ces rau peb nuav. Qab. Twb rau thaum nws ua yom. Qab kom tau. Puas siv maj noos tuaj? Tsis siv os, cov no twb tuav qaub cas siv maj noos ha. No yog ko tas los ntshe yuav nqhis dej heev yog ko. Yog nqhis dej. Qhuav qab. Noj qaub yog nqhis dej na. Tub pom koj tuaj yog kuv twb nqos qhov ncauj thiab a. Ces yeeb niam. Wb tuav tau yeej muab hliv rau lub phaj no los yom. Los yog koj yuav muab rau hauv lub phaj no los yom. Tuav hauv ko los. Ntsis tsis tas, tas kawg yom. Lais. Rau nab pas, rau nab pas, rau nab pas yeej diam xwb na. Nab pas yeej diam. Nab pas ntau mus ko na. Nyiam kuj rau pem. Leej twg tsis nyiam ces kav liam. Rau nab pas. Kuv mas kuv noj qaub kuv kuj nyiam rau nab pas. Tsis nyiam rau paj dej yom. Tuav lawm xwb na. Muab qaub maj thoob rau hauv lub tshuaj khij. Rau koj phaub wb tuav no tas tso koj phaub mam pais pem pem koj phaub mas coj pab pais tso ziag. Qab kom tau. Pais pais me pais pais me pais. Phob tseem hauj lwm. Pais me, phob tseem hauj lwm. Tsa lab na. Qab kom tau. Maiv Dub koj puas noj wb noj Maiv Dub? Qab kom tau yom. Kuv tsuav no xwb kuv twb nqos qaub ncaug. Ua pom koj cov ko khuam siab dhau yom. Nqhis kawg yom. Noj tas cov ko yog tsis txaus mam tuav koj tuaj noj ntxiv yom. Maj na kuv ho xis mws tuav thiab. Saib seb puas qab. Wow, qab kawg tau. Maj na mas kuv ho tau txawv rau koj. Kuv ho ua ib npej li yam koj puas nyob pem, ces kuv tuav tau kuv mam hu koj, ces koj mam xyaj xwb. Qab kom tau tsoom phooj ywg. Xyaj ho tau puas qab? Wow, qab tiag tiag tsoom phooj ywg, twb tsis tau no twb tiag qab lawm. Tsis muaj tau ntxiag yom. Wow, kuv sib nqos qaub ncaug ib lwm xwb. Xeb laiv. Qab kom tau. Koj xyaj yog tias qab ces mam coj mus rau mais saib mais puas qhuav. Ncas xwb. Qab tshaj plaws li. Qab tshaj plaws li. Pais coj mus rau mais sab ho. Ib kaug ntxiv. Wow. Pais coj mus rau mais sab, mais qhuav tias qab los tsis qab. Yam, kis du lug.